Saikora mahaireo. Aja ringphāzip show hi lai sāngailāk haowa. Ina church na nangchung ningshiya. Lai iwui testimony sāda sāngaiya. Ina iwui mirin hi thāda maphao tarākha sāhaira. Kakapik otla, sākharek otla, tarākha sāhaira. Kha sāhai chili thāda Varena ili matamngasakhailākmana. Varena ili thāda atam chili iwui tangkhamang ngazin mishon chili, atam chili ili Varena thāda ili khamkhami chi. Chieina ithum saikorali ili somisakmi, ithum saikorali somisakmi. Sometimes I'm a liar, sometimes I'm a fake, sometimes I'm a hypocrite that everybody hates. Sometimes I'm a poet, sometimes I'm a preacher, sometimes I watch life go by, sitting on a bleacher. But I've never been left alone in any problem that I've known, even though I am to blame. There were times when things were dark and I've been known to miss the mark. Will someone fix my aim? Sometimes I'm a man of God. Sometimes I'm alright. Sometimes I lay down, close my eyes and pray to God. Sometimes I don't feel good. It's hard to start the day. It's hard to climb the obstacles that sometimes come my way. If I make it, I'm a good man. Am I a bad man if I fail? I know I'm never good enough, so I let grace prevail. But I've never been left alone in any problem that I've known, even though I am to blame. There were times when things were dark and I longed to miss the mark, but someone fixed my aim. Sometimes I'm a man of God. Sometimes I'm alright. Sometimes I lay down, close my eyes and pray to God. I'm ready for the night. Right now I'm alright. Right now I'm alright. Sometimes I'm alright. I'm alright. I'm alright. Thank God, thank God. Sometimes I'm a man of God. Sometimes I'm alright. Sometimes I lay down, close my eyes and pray to God. Sometimes I'm a man of God. Sometimes I'm alright. Sometimes I lay down, close my eyes and pray to God. Ready for the night. Praise God. Yaron ngalāli ithumnali iwui leishi khare kaji hi matuinada jang. So ithumna phaning mamān, Bible pā mamānda ina realize sākakhui. Ithumli Vareshi akha sāda Bible na kahāng ithum, ithumwui leishi khare hiva Varivarali de, na Varivara, because God first loved us, Ithumna, iva ali leishi thai sāda Varivarana ithumli leishi reihaokida ithumna matheirang leishi reihaokida Varivara hiva atam kachida iwui leishi kharei kaji laa akha thāda ina testimony la sāda laa akha share sāhaowa. Varewui leikashi chānsam khavai malei, ikhamorna mahāngra, thukmeikhar ngayi kathukli, i kathāli nawui mi, iwui morei pheomi. Ningshinali, ili leishikhamiwui vang, iwui mirin ngacheichao haira, ara i nawui sāra. Nana ili leishire haoda Jishu, ngasāchingra ngaiwui leishi kharei. Nali samphang thangwui eina kachot rālala mangam, nawui leikashi ngashanla imanglā ringphāchingra, makhangachei leikashi katang mavailākma. Ningshinali, ili leishikhamiwui vang, iwui mirin ngacheichao haira, ara i nawui sāra. Nana ili leishire haoda Jishu, ngasāchingra ngaiwui leishi kharei. Khayon sālala pheomishonali, nawui leikashi mangacheilākma, imanglāna nali phāda lei, namangna huishapa. Ningshinali, ili leishikhamiwui vang, iwui mirin ngacheichao haira, ara i nawui sāra. Nana ili leishire haoda Jishu, ngasāchingra ngaiwui leishi kharei. Tao Themreisangna thang awui laa kasāli, ana haokaphokli kahāng chi, awui vang mang maningmana, ina kaphaningli ithum kachungkhawui mathun eina hāngda leili shitsanga. Kakapikla kapika, sākarekla sāreka, ithum marakli ithum hi fake la sālaga ithum Vareshi. Sometimes I'm alright, china hāngda. Kha not all the times. Atam kachida, cha, phāching kaji maningmana, kha sometimes. Kha na khisāda marakhali mang phālaga, marakhali kapiklaga, marakhali khamathā sālaga, khisāda aja hili laa rāsāpai kaji. Khisāda arui ning nganungpai kaji. Chiakha, chiya, ithumna perform sāda khalei, ithumwui sākashok behavior hiya, thāda kaphā chi sometimes mangna, marakhali mangna kachangkhatna. Phāching machirarmana. Kha phāching machikharara, nana nawui ningli confidence leilāk eina, Varivarāwui mangāli, awui makhangachei leikashi ningkatong chili rāluipai, rāluipai kaji hiya, ithum Varivarali kachungkha ningshingai kajina. Aja ithumna hili Vareshi akha sāda church rākāda khalei hi, haptawui lungli nana mathālāk eina matuipai kahai vang rākā maningmana. Haptawui lungli nana chukmaja kahai chi khayon akhala makhalei vang eina tharlāk eina rākāla maningmana, Vareshi akha sāda. Haptawui lungli nana sākahai saikora chi perfect kazingrao thākahai vang eina rākakā maning. Kha chi katonga chi leimamān sālala, khangachei makhaleiya Varivarawui ngashitmi kahai tuingashit chi ainli base masāla, awui grace wui shong eina ithumli khami chi nganingshinghai kapai vang eina ithumli kharāna. Tao Maikharnala awui testimony chi, awui first love. Nathum khararnaoli zangda khalei katonga makapikla hānglu jiakha, leishi khareva phaningunser leira. Leishi kachungkha leilala khareva chi pangda mamalai kajida. Hakai khano iya malaira chi khaningla pai kha kachangkhatna mamalai kajina. Leishi khare hi malaishilāk kajida. Manglālila ithumwui leishi khareya Varivara hili Corinth li leida khaleiya, Galatians li leida khaleiya, Ephesians li leida khalei mibingna chang malaikahai kaji hi Varivarana ningyāng maung. Chiwuivang eina achakum ishiwui theme ma, ithum renew and strengthen the first love kaji. Nawui leishi khareva chi, leikashi khare ning chi renew sāluilu, laga chi strengthen sālu kaji. Mikumowui shongva chithāda sākha chili kala kashi lei. Kha manglāwui shongva chithā phalungki jihaida. Church wui maramli matuihairakha Paul va sensitive sālāka. Chieina chonthang ithumbingna First Corinthian eina Second Corinthian tamkahaiwui alungli, First Corinthian li ithumna kakapā chitharan matailāk eina Paul na chapter 4 li athumli khi hāng do, nathumwui guardian va thingthing leisāpai kho. Kha nathumwui manglāliya avāva chi imang kho, ina avāva sāi. Ina paokaphā hi hāshoklaga nathum hi Vareshi sāhaokada, iya avāva akha sāda sensitive sālāka. Iwui naoli zat phāwui khavai, school li thanvā khavai, lairik tamchithei khavai kachungkha leisālapai. Kha iwui vangva iwui nao kaji chiya, chithāda guardian bing yangsang khami, train mida khaleibing katongalila iwui pamli khuikapai akhala mazangmana. Iwui naoli rāsākachi, rākhamhai kharā tharan, ina ning sākachi akha, iwui ojā tamchitheida khalei school wui ojāna ning masāchimana. Iwui naoli ngachonmida khalei, ngasimida khalei, vammida khalei pa china miwui nao akhali care khuikhami eina, nana thangkachida care makhuirar sālala, nana chishin kahai otpam chili khangateina khuisālala, nawui ningli, nawui naoli leida khalei relationship pa china, awui kakhanang, awui tākhanar kachot rairakha, nava heng sāda chāratai, heng sāda ning ngashei, nawui ningli nava chi sensitive sālāk kajina. Chiwuivang eina Paul na matailāk eina chonthang ithumna Second Corinthian chi kapā atam chitharan, hili khanguiya thāda super apostles bingna rāzanglaga Paul hili personally attack rāsai. Awui aming singlaga, awui khanganing chili, awui credential bing chi khi mameikhala da phākālaga matik makachāna da kahāng chitharan, ana pharākhui ngasak kahaiya, ana rarsang ngasakda khalei mibingwui ninglila rāsāchilaga athumla waver sāi. Ali attack kasāwui vang, ali criticize kasāwui vang mang, ana sensitive sālaga ning khangasheiwui vang react kasā maningmana. Kha Paul na kahāng chi, hiwui super apostles bingna hāngda khalei pa hili, inala ngahānsa jiakha hila, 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 hila i maleimala. Athumli Paul na kachot hi chotmeikhar kajida. Chieina Second Corinthian wui chapter 4 ka 6 ka 11 ka kathum hili, Paul na Varivarawui vang chikat kahai khang kahaiwui maramli kahāng tharanva, athum ina kajibing chi mangaphanlākmada. Kha iwui apongli akhala da defense sālaga, a hila Varivarana kapangkakhuina da nganingkālaga ana kasā, kala ali kashāwui, tara kaphongwui, zat kakhumwui, city wui alungli, ngahongli, ara, kala village li, ali threaten sāda khalei katongwui kachot hi ana pheitā sālaga, chiwui azingli ana kahāng chi, "Besides everything else, I face daily the pressure of my concern for all the churches." Iwui khangashei kachot, kathai kacham, mina khamashatwui maikashi, shatkaphung kajiwui khangashei chi real sāsālāk sālala, chi katonga chi haiserhailaga, atam kachida, thang kachida, iwui ningli concern khalei kajipa, malung ringda khaleipa chiya, Varivarana ngachonmilaga Manglā Katharana haophokmikahai church wui mirin hi phaningakha, i mangasāmrarmana kajida. Chiyākha, chiyākha sakta Paulna awui mirinli church hi haira kachithāda phaninga kajina. Aja ithumna tamngarumki kaji Bible hi Second Corinthians wui thili Galatians kaji Bible hina. Hiwui Bible hilila ngaraichāda, matailākna Second Corinthians eina Galatians hi kapā tharan, Paul hina, a hi emotional sālāk eina react kasā chi apam khani hili mallāk eina thei khangateili kachungkha masāmana. Kala Galatians wui lairik hili khayang chitharan akhum akha pāpapala, awui theology pa hi, Varivara eina, Varivara khipā, Varivarawui leikashi ithumli huikhamiwui apong kharā tharan, awui matailāk kahaiya theology wui cornerstone chi hili leidalei. Hina ngarumlaga Romans wui Bible khani, kha thang kahāng thāda, awui apostolic authority, authenticity of the gospel kajipa chiya, ana defend sālaga, ana ngahānkakā pava Second Corinthians eina arui Galatians pa hi. Da Paulna hiwui Bible hi, ana letter hi kakapi hi ithum thot thotli mi kachungkhala ana somi kajina. Paulna matailāk eina hiwui Bible pam, letter hi kakapi tharan, katharan kapikhala chang, khipāli kapilāk kajikhala jiakha, aruila chiwui thāda horchak kahai, thāda opinion chi akhamang maleimana. Hili Galatia da zangda khaleiya, pamda khaleiya mibing, Galatians bing, Galatia li leida khalei churches bing kaji, kachipāli khala jiakha, khareli Galatia kaji territorially hānglu jiakha leiret eina kahāng tharan, akha atungshongwui north wui, Asia Minor wui atungshong northern part li khalei akha lei chi. Chilila ngasāsāpai kajina. Kha politically, hili Roman naobingna, Rome bingna pangshap leilāk kahai atam chili, north wui Galatia himang maningla, khangatei hi leida khaleiya, hiwui northern Galatia hili ngarumsang kahai ngalei khangateila leida, south wui Galatia dala kathei apam akha lei kajina. Chieina hiwui opinion hi ngatei ngatei ngaroklaga, arui aruiva matailāk eina German wui scholars bing aja rāshungda, athum kachungkhava hiya northern part wui Galatians kajipali kakapina chi. Kha Sir William Ramsay wui atamli aram, ana kahāng pava hai hiya south wui mipi Galatia li kakapina kaji hi arui England li leida khalei scholars bing, kala America li leida khaleibingna hili panglāk eina katom kajina. Kha kachipa chikhala da matheilala kha Bible li khayang tharan, Luke na Paul wui shongza hi kakapi tharan matailāk eina awui first missionary journey li ana haophok kahai church bing chi south wui Galatia kaji matailāk eina Antioch, Pisidia wui Antioch, Iconium, Lystra kala Derbe kajibing hi mention sāser, laga ana second missionary journey li revisit sāhaokada. Scholars kachungkhawui ningli matailāk eina athang ina kahāng thāda, arui England li leida khaleiya, America leida khaleibing, ai hipa hiya, hiwuibing hilina maramva north wui Galatia hili Paul na visit sāhaowa kaji evidence maleimana. Kha thāla aming chiwui vang eina chithāna ka, da kakapina kajina. Kha Bible hi pākatā chitharan, Paul na ana argue sāki kaji maram kasā mong chila yangakha, south pali kapi jihaida hiya Jerusalem wui council, 15 chapter of Acts li zangda khaleiwui council chi 49 AD li kapampa hi marāranglaga kapi kahai thai kajina. Maramva council wui thili kapi sāni chiakha, awui argument hi khangateiki kaji maramva. Ana council chili mingpanlaga council li tuitak hi khuihaida lei, khuihaida lei. Chiwui eina ina argue kasā hi athumnala support sāhaida hāngsāra. Kha ana matuida khalei chili council na naoda tuitak katā chi ngaraichā sālala Galatians wui Bible hi kakapi tharan ana akshila chi quote masāmana, singlaga awui khamataiya pheipan sāda mashichinthukada. Chiwui mangāli kapihaowaida kajina. Ina kahāng hi pālui mapāluila khare sāda nganākha nathumwui ningli kui kapāva leilapaida. Kha thāda machuklu, ina atam maleithuda kachungkhava i repeat masārarthura. Chiwuivang eina hili matailāk eina hiwui Bible pam hi pālaga, ithumwui Vareshiwui history li Reformation kharā, matailāk eina Protestant bing kashok hili kathānna akha hi Martin Luther na. Martin Luther na hiwui Galatia wui Bible, Galatians hili ana leishilāk, nganailāk eina phaninghaoda, ana Bible hili apreivawui aming khuilaga address sā kajina. Ana khi hāngla jiakha, "My Kathy." Chiya, leishilāk eina, affectionate sālāk eina kaho Kathy da awui apreiva aming sāi. Laga ana khi hāng, "I'm wedded to it." I hili ngakum kahaina. Galatians wui Bible letter hili i ngakum kahaina iwui mirinli. Shitkasangwui journey li ina nganailāk eina, ningyānglāk eina ngashunda khalei chiya, Galatians wui Bible hi khamataiyana kajina. Chieina Galatia li leida khaleiya mibing hili Paul na matailāk eina letter hi khiwuivang kapikhala jiakha, hiwui mibing hi Judaizer kaja, Judaism hili, Jihudinaobingna shitkasā, shitkasang, achā Abraham longwui atamna rāhokhui eina rāsumlaga, Moses na khami ningkhami hi saklāk eina mayonrālaga, Messiah chi chiwui eina rāra da ngaraisālala, Jishu Khrista hi Messiah na huikhami akhavana da shitsanglaga Vareshi sāhaisālala, athumwui ngachai chili, khangatei Gentiles bing hina ngateihāng eina Abrahamwui tharā eina mazangla, ngakhei khangkā pagans bing hina Vareshi rākasā tharan, athumwui ningli mamayākharar khalei. Kha mamayāngaisālala mayāra jihairakha, hibing hila athumwui Jihudiwui shitkasang chili ungrumlaga, rimeida ashili proselyte sāhailaga, athumli ngacheihailaga, Jihudili rāzangrilaga Vareshi sāki kajina kaji athumna panglāk eina chukmaja kajina. Kha Paul pana chipa chi maningmana kajipa chi hili khangayatwui khamataiya letter chi ithumna hili kathei samphang. Chieina chapter 1 eina 2 hiliya ana matailāk eina gospel kaja ana Galatians naobingli pao hāshok kahaiya khamathā gospel chi khikhala. Shukkakhui gospel maningmana, shikakhui gospel maningmana. First hand eina ili Jishuna Avāva Varivarana reveal sākhami khamathā paokaphāna jina ana kahāngpa chi. Kala ili hiwui paokaphā hi hāshok khavai church akhana authority mamimana. Mi akhana ili mahomana. Ili directly Jishu Khristana hoi. Ili Varivarana mapharāranglakha eina kapangkahaina kaji chi, chiwui authenticity chi ana establish sākhavaiwui vang chapter 1 eina 2 hili ithumna kathei samphang. Chieina 3 eina 4 hili ana kahāngpava, ana kahāng gospel kajipa hina Jihudinaobingna saklāk eina mayonda khalei ningkhami tharā kajipa hili superior, chuimeiya kajina. Kala phangā eina tharuk chapter pa hiliya ningkhān kahai Vareshibingwui mirin chi kathāda okthuirakhala kajipa chi hili kapisanghaida lei. Ta akhum kathum sāda khaipai. Chieina hili matailāk eina Paulna hāngda khaleipava, nathumli khina saikhayit haokhala jina, aramnaobingli. Khina saikhayit haodo? Ina aja nathumli mikahaiya gospel chi maningla kazingram eina kazingrao akha rālaga khangatei gospel akha rāmiakha, hāngtheilāk matuitheilāk kahai mi akhana khangatei paokaphā akha rāmiakha, nathum chi paokaphā chi mashitsanglu, laga chikathā paokaphā khuikharā mi chili eternally condemn sāhaoranu jina. Bichar sāhaoranu athumbing chili. Maramva ina hāngkahai, hāshok kahai paokaphā hi maningla paokaphā khangatei maleimana. Kha Jihudinaobingna aja i makhalei atamli nathumwui church li rāzanglaga nathumli yuikhui khavaiwui vang, athumwui kharinpa chi khamatai khangatei maningmana. Kha nathumli yuikhui khavaiwui vang rāsāda khalei kaji hi, athumna nathumli yuikhuilaga awui katong khi lei do, nawui katong khi lei do? Maramva athumna hāngchitheilaga nathumna pungpāda khalei hiya khanguiya gospel na jida. Anama 4 li kakā tharan, ana awui khangayatpa chi, Arui 1 eina 2 li ina hāngda khaleili ana khi hāngla, "Those people are zealous to win you over, but for no good. What they want is to alienate you from us so that you may be zealous for them. It is fine to be zealous, provided purpose is good, and to be so always and not just when I am with you," jida. Ta athumwui ningrinpa chiya, Paulli shurda khaleiya, Paulli shitsangda khaleiya mibing hi, ithumna ngapaikhuilaga, ngaponkhuilaga, ithumli ungzang ngasakhaora kaji mang china athumwui agenda kha, khi kannākhala kajina. Laga nathumli ngakhunung kahai chili, nathumna zeal leilāk eina ot kasā chi kha khiwui purpose? Purpose malei, purpose khamathāva malei. Kha thāda Paulli mamayāthura, Paulli hathaira, ithumwui mi sāthuihaira kaji thāda group kasā, athang Bible pāshokmina makaphāwui sharuk akha chiya groupism. Khangatei purpose khikha maleila. Thāda iwui michang kakhom kajiwui vang michang kakhom kaji hi maphālāk kajila. Chieina awui ning sākachi athang eina hāngpava, nava chithāda ning chi makheilaga zatthui kahai tharan, iwui eina na ngapak haowa, iwui khamashitda ili khamahobing chi shimānhaira kaji kakhanangpa chi maningmana. Kha nali huikhamiya kharinga gospel hiwui eina, shitkasang eina huikhami hi eina, nana ara ainli hanunglaga, maphungkharar burden ungphunglaga, makashok mazatvā kapai shongfali kazatda manglārin chiwui vang ana khanang kajila. Chiwui vang eina ana haokaphok song chili matailāk eina, ithumwui shitkasang, ithumwui gospel paokaphā khamathā kaji chiya, kachili kao khamathā hokhala sai. Kachikathā mina, ana 3, 4 li katharan, kachikathā mina khareli Mosesna introduce sāmi kahaiya, kazingraona milaga, Mosesna alungli nganinglaga, nathumli ningkhami mikahai chi mayonlaga, khamashung khangarong samphangra jiakha, athum chi khon kashi ngasāranu. Maramva, ain mayonlaga khamashung khangarong marāpaimana jina. Question pava. Nala hi phap tākajida, ila hi phap tākajida. Kha ara manglārin chi ringvāakha, nawui lapu khangapā leida. Na kathāda Manglā Kathara samphang do, Paulna hāng. Na kathāda Manglā Kathara kaja, Varivarāwui naowui manglā chi na kathāda samphang do, da ngahān kajida. Nana ain khamayonwui vang Manglā Kathara samphangla? Nana kaphā ot kasā vang nali Manglā Kathara rāmila? Manglā Kathara chi katharan samphangkhala jina. Paulna kahāng pava, nana Manglā Kathara samkaphang chiya, ain khamayonwui vang eina maningla, kha ain khamayon hi eina mamashungpaimana da phap tālaga, nava ain mayon mamānlaga morei sāchinga, moreina mayamshokrarmana. Ain hi ayarwui manga, arungwui sharuk maleimana kaji phap katā chitharan, shitkasang eina Jishu Khristana thikhami chili, khuikasang chili, na Manglā Kathara samkaphang maningmala? Nawui Vareshi chithāda mahaophokmala? Laga achuva, nana ringvā kahai chitharan, Manglā Kathara chi, nawui khamathā performance wui vang, nawui merit wui vang, haokaphokli nali mikahai thāda, achu nana zatda khalei shongfa nawui attitude pa hi manglārinli machotmala nali? Nali hina trouble masāmala nawui ningli? Athang ana kasā laa chili, ina hāngda khalei pava, hāngpapa kaji maningmana. A Vareshi akha sāda laa sā kajina. Awui Vareshi, Themreisangwui Vareshi haokaphok hi church li laa kasā china Vareshi sāphokthui kahaila maningmana. Tui khamathā chukmajala khamatui vang, yarui alungli morchai mit kachakchak hailaga tharchārin kazat eina a Vareshi sākaphok maningmada. Ana pharālui shitkasang kathānakha, Tao Themreisangli ngahānlu. Ali pharākhalui zimiksho, ali leishi kharewui relationship haokaphok atam chi ana phaningungda leira. Awungawui naona da Varivarana ali marāhuilākmana. Na shimkhur sang khamathāwui vangna, na marāholākmana. Nawuili akharok mathāda lei, ina semkhui sālala, i tongki sāda ali leishi kharewui relationship haophok chithāda ali marāholākmana. Ali rākaho chiya, Themreisang, na morei kaphungana. Nana sārek shonlala, Nana hotnāshonlala, nawui hotkhanā, nawui kaphā kasā eina nana kazing wungram zangra, ili ngashikra kaji upai maleimana ji, ali sengngasak kaji. Laga awui ningli ningtharlāk eina, ma Varivara, i morei phunga. Mina khi phaningkhala chi matheimana. Iwui ngasotnaoli ngaheolaga ina chuimei kanyammeikhala chi i matheimana. Kha nawui mangāli khanganing tharan, nawui katharawui mangāli rākhanganing tharan, iwui mirin hi hiran kazat rāhaira zatvāki kaji hila, ain mayonlaga kaphā kasā eina kazing wungram zangra kaji, iwuili maleiphalungmana kajiwui khamayāwui alungli ana surrender kasāda. Laga chili pamsanglaga, nana pheokhami, lumashan khami maningthurka, nawui grace na maningakha i pass masālarākmana kaji chi ana acknowledge sāda admit sā kaji. Kala awui ningkachāng chi kahaolaga Varena chili pheokhamina jin. Kathā tao Themreisang machithāmala nali huikhami chi. Chithāi yang, nali rākaho atamli na ngaruilāk eina mazatsāmadala. Ha, nganaipat kahai shongfali mazatsāmadala maningmala. Aruila awui nao sāhailaga ina hāngda khalei pava. Aruila na awui nao ngasālaga, nawui leishi kharewui relationship chi Varivarana nani haophok kahai chi thāda lumashanmihaokada, aruila naniwui zatkhangarumli chang, leishi kharewui tuingashitpa chi nawui shong kakaina Varivara makai jila. Nawui leishi kharepa chili, nava kachungkachida hathaira. Kachungkachida kaihaira. Kha naniwui khara mazatlākla ngashikpaida khalei chiya, ana mazatlākmana, ava makailākmana, ana shingtitda chiwui vang eina, na hithāda nganingkashapna. Vareshi akha sāda katung kakā, tangkhamang kharā, nawui khangachān phaningkakhui atamlila, ma, nawui khangachān chiwui vang, nawui ning kateo kachot leisālala, avāwui ning katong leikashiliya, na hi ngarumkhung eina, awui nao sāda nganingda leiphuko, chi Varivarana phaningungngasakngai. Nana chi maphaningkhuila, ya, ara ya, mashungda mamatuichingthukada, mathāda masāchingthukada, kathar machuk machuchingthukada, anaola maningthura haida da maphaning phāphālu kalaga ning machotlu kajina. Chiwui vang eina ringphāphālu kaji maningmana. Kha Varivarawui ning katongwui lungli, nawui ning makatong chili, Varivarana khuisangmishonna, leishimishonna, mangapatthumada, na vaishiki kajina. Yang, nava vaishiki kajina. Iva vaishiki kajina. Laga vaishi mamānlaga, tayākha Varivarawui leikashi hiya kathukla. Varivara ina nawui pamkhui, nana iwui pamkhuina jiya, ina nali achonnang eina kathak shokhaira. Yang, pait, ilila huikhaning. Laga ipāvulila hui ji, na kathā thāli ma. Mangānluilāklu, mahorluilāklu. Jirade, maningmala. Mikumo leishatlila leikashili. Nali huihuilaga, khangatei akhali leishi zatda jiakha na kathāra. Ai, khi sārakhala, tsa khamathānao da, thāda khangashiknao sāla sākahai jirala. Kathum leingai leiranu, mati leingai leiranu jirala. Mikumo na eina tangda, i eina tangda chithāhairakha, malung vātshilo. Tangkashilo. Kha leishi kharepa hina, aruila nali matanglākla phungkhami chiya. Nala nawui ning mathing ungthang. Nana chukmajalaga na khipākhala, Varivara khipākhala da phap tāmamānakha. Ya, Varivarawui leikashi hiya kathuk kachangda. Matakhak khangai, matakhaklaga. Chiwui relationship li thukkhangai, thuklaga. Phākhamei leishat khangatei maleiluimana. Thukkhamei leikashi khangatei masamphangpailuimana. Chieina Vareshi sākahai mi akhana, ithumwui shongza kazat tharan, hili Galatians naobing hi, Jishuli shitsanglaga khuisangkahaina. Chieina ara, arui Judaizers bing, Judaism hili katomda khaleiya Vareshi neisābingna rālaga, nathumwui Vareshi chi mashitmana. Mapeimana, Paulna mahokhavai nathumli cheap gospel hākashokna. Na ahui rimshok phalungki kajina. Hai china haophoklu jina. Ali huimihaira. Varivarawui nao ngasāhaira. Laga ahui rimshok phulu kajina. Hi haokaphokli. Ana chapter 2 chili yangakha, Peterla hili kateokha ningli pungpā sā. Kha hiwui issue pa hiya, Jerusalemwui council li chapter 15, Acts 15 chili settle sākahai. Chiwui vang eina council member katongna mayālaga thākha Gentiles bingla direct Vareshi sāpai, Christian sāpai. Athum hi Jihudiwui through eina marāki kajipa chi mayāhairasā kajina. Kha chi Paulna council leithāda mayākho kaji chi, ana mangaphat mashichinthuk da chiwui mangāli kapichaida kaji chi chiwui vang eina kahāngna, ina hāngda khaleipa chi. Chieina hili, Peterna thangkha Antioch li kharā atamli, Paul hi Vareshi sākahai atamli, Jishu Khristali khuisangkahai atamli, ana hili hāngda khalei, ila Jihudi sāsaisei. Nathumwui ningli pungpang ngasakda khalei khamatui tui chili langmeikharda ina matuisāda, khamatui mang maningmade, church sākhayang kajide, mi shaothat kajide. Chithāda zatlaga, i Jihudiwui Jihudi, ili Jishu Khrista akhalattana kahor kaprālaga, awui akhon shāngasaklaga, na khipākhala, chieina a khipākhala da hānglaga, iwui vang ana khi ngarānhailikhala kaji eina tangda hāngmi kajide. Chieina Jishu Khristali ungkazang hiya, i pharāluishit kahai tharan, ina khikhali Tarsus li vāthuihailaga, zingkum kathumwuili Jerusalem li khaungna iya. Laga chili Peterli kashan khamang, 15 days wui vang mang ungsamphang. Chieina zingkum 15 Jerusalem li maningla zatthuilaga naoda Barnabas ini 15wui thili. Thākha zingkum 18 wui lungli ina Vareshi sārākahai hi. Hiwui nathumna hāngda khalei apostles bingna kajibing, kala super apostles bing hina ili tamchitheilaga equip sākhami maninglākmako. Iya first hand revelation samkaphang ko kaji chi, awui testimony chi ana chili hāngtāde. Acts li shokhai chi, Galatians lila ana chithā hāngtālui. Kha chiwui phap katāwui lungli, iya rida ahui rimshok haisāhaola. Kha marimshokrang kaji Titus li thanzatlaga ina ahui marimshokngasakmana. Kha Peter va chang Antioch li rālaga, achon thangva ithum katonga Gentiles eina convert kasābingla phazāngarum. Chieina Jerusalem wui eina mi katā chieina, a chi yamthuihaowa ithum eina. Maram athumna ali pheonaoda ngacheehaida, Gentiles naobing, Vareshinaobing chili maphazārum ngalengthui chimo. Chieina Peterli Paulna kahāngva, Peter, nava Abrahamwui tharā Jihudina jilaga, nawui acham aramliya, kachangkhat Abrahamli ngashit kahai, kachangkhatwui Jihudiwui quality chi nali mazangmana da yarui mangāli ina Peterli kaharde, da Paulna Galatians naobingli hāng kajina. Abrahamli rāhokhuilaga zingkum 485wui khanukli Mosesli ain hi rāminao kajina. Kha ain chi zingkum 400 tangkhai vātda marārangla khui mangāli, Varivarana Gentile katongali somira kaji Abrahamli mahāhairasai kaji chi Galatians li hāngmide. Chiwui vang eina Abrahamwui ashee eina tālaga Moseswui ain khamayon china huimira kaji maningmana. Abrahamli Varivarana mashung rongai da credit sākahai pa chiya, Varivarana hithāra kho da khangashit chili shitkasangwui vang einana. Nana aja Vareshi sāda khalei hi shitkasangwui vang einana jina. Nawui shimkhur tharā, nashāva nashāvāna Vareshi sāsai chiwui vang count kasā maningmana. Chiwui vang kachikathāna Jishu Khrista kaja Abrahamna yangvāda khaleiya, Varivarana Abrahamwui tharā eina somira kho da ngashit haikha Jishuna rākazang chitharan, ali rāshitsang kahai saikorava Jihudi onlui khavai darkar masāmana, automatically Abrahamwui nao sākahaina. Kala athumli Manglā Kathara rāzanga. Thākha Manglā Kathara zangkahai, Varivarawui nao sākahai nana hanungluilaga ahui ungrimshoklui kaji, Sabbath ungmayonlui kaji, kachāng kathar kacham ungmayonlui kaji kankhana khi leikhala? Huimi khavaiwui vangva chi mamayonluilu. Huimi khavaiwui vang ahui marimshokluilu. Huimi khavaiwui vang Sabbath mamayonluilu. Old Testament wui Sabbath khamayonva ngacheelāk eina mayonsai. Mamayonpaikha lunggui eina herthatsai. Bichar sāsai. Old Testament wui ain hi, ainwui phalat khamibing china atang kahāng thāda, thāsāreklaga hypocritical sālāk eina perfect sāda khamayon maningla, khipākha mamayonrarsāmana. Chiwui vang Jishu Khristana rāthikhami hi, ain khamayon eina mashungmipai china cha, aremma sāhaira yo, kajina Paulna kahāngpa chi. Chieina ain mayonlaga khamashung khangarom samphangra kajibing chi, khonkashi ngasāranu da hāngluisila. Maramva, khonkashi chi Jishuna krush tungli thilaga khuithuimihaoda, nali khonkashi maleiluimana. Kha nana, nawui khonkashi maleilui khavai, ain mayonkhuilākra jiakha, khonkashi chi nawui ngasāhaoranu. Maramva, na mamayonlarlākmara sini. Chieina ithumwui Vareshiwui mirin hili, chithāda haokaphok chi mashunglaga, haokaphok khamashung mang chi darkar masā. Kha arui aruili kharing kharakli, Athang ithumli 5 wui 16 wui eina 26 eina pātāmi. Kha 5 wui 1 eina 15 li tangda pākachili khi hāng to, itaongarā, stand firm. Nganing kazaklu, nganingtitlu ji. Paulna stand firm kaji hi maram ngatei ngateidalila awui tui stand firm kaji hi matailāk. Khi mameili ana nganingtit ngasakngai, ana ka stand firm in faith. Nawui shitkasangli matailāk hai. Stand firm in liberty. Stand firm in spirit. Stand firm in the Lord. Hibing hi ana shichinla. Kha ana kahāngpava, nawui shitkasang chili nganingtitlu. Nawui leishi khareli nani kathāda haophok, la nana khi shitsanglaga nali kathāda khuisangmikhala kaji chi, chi mangapat ngasaklākalu. Ithumna hāngching, ngahānching, aruila ngahānni kaji ina, mi akhali pāng chichula nganingkāngasaklaga, itao, na aja Vareshi sāda zingkum kayākha haira jiakha tharā haira jira. Tatao pamna tharā haira, aja ngayā thilaga, nawui mirin chila tanghaira jiakha, na kali vāra do, tanghānni jiakha kaikha vāruilo. Ish, kathāni khala matheimana, chivura de. Laga Vareshina chivura. Chikathā mazanglākmarao do. Phaningning, phaningninglaga hiran kazat railaga aruina hi. Ta i kachangkhat Jishu rākha i kazingram vālākrala. Ili huimilāk hairala. Kazingramli Jishuna hāngda shitkasangbing shim lei chi iwui zanglākrala. Ta ningkhamong zangda leivura de ithumwui ngachaili. Khiwui vang eina ningmong jiakha, iva maphāmana wo. Iva mamashungmana wo. Vareshiwui sāri sāda Vareshi church li kālala, kachangkhat kathuk kaningli ina yanglaga, iwui ngathum kahai mirinliya, i makashungmana wo. Chiwui vang eina huimilāk hairala, kazingram vālākrala kaji hi i mahāngrarmana wo. Kajipa chi leifu jide. Thākha khiwui vang eina mahāngrar kajini kajiakha, nava not a perfect performer kajina nana hāngda khaleipa chi. Nawui kuingatok nana chungchut. Maphāpaimana. Haophokluilu, Varena nai phaningunglu. Nana khanao atamli nawui khaksui zathaili iwui rāki kaji hi mathālāk eina perform sākahai chiwui vang, nawui performance vang rāra jiakha, hey, haokaphok chi nguida leifu ko jina ana kahāngpa. Haophok chi nguida leifu. Nana ili rāki kaji, ini samphangki kajiya, nawui sharuk akhala mazangmana. Nawui sharuk akha makhao mang, makathuk mang. Iwui grace na lumashan khamina. Kha iwui grace nana kathā samphangla jiakha, na machukmana, mararmana da mayālaga, shitkasangwui lungli kakhui vang nali khami ko. Chiwui relationship chi continue sāda lei. Kha nawui question pana ta thākha Varivara, hili 5 li kahāng chi. Thākha 5 li kahāng hi horchakta Romans chapter 6 lila, Paul wui philosophy li, ana mibingli, logically, thāda ning chi khavā tharan ana hāngsa chi. Ana kahāngpava, mi akhawui moreina Adamwui eina katonga thihaira. Kha mi akhawui khamashung khangarong eina katonga ringhaira. Adamwui vang eina katonga thiakha, Jishuwui vang eina kachungkha ringngasaka. Adamwui morei chi nawuili leilaga, nana thuklāk eina morei kasāwui vang, Jishuwui lumashan khami leikashi chi thuklāk eina shokngasaka. Nawui morei chi hakmeila, awui grace la hakmeilui. Mi tharā sākathatpa eina, mili khamashatpawui morei kaji hakmeimarao jiakha ithumva, mi tharā sākathatpawui morei chi hakmeimarao. Mili khamashatpa chili pheokhamili mamatakhakaimana. Tharā sākathatpali pheomihaiakha na matakhakai. Yo, Varivarawui mi leikashi hiyākha tharā sāthatlala, ai tharā mang maningmana, maku sāthat yangra, maku sāthat kahaibingla awui grace chi shapfu jide. Yo, thākha awui grace chi kayākha thukla chitheikhavai vang thumrā sāthatluisina, hangmati sāthatluisina jiakha, nawui kuingatok chi chithāda mazatki kajina jina ana kahāngpa. Chithādava, nali ningkhānmi kahai freedom hi license sādava mashichinthuilu. Nana kasā morei chili Varivarava graceful sāhaida justify masāthuihaialu, chi nguihaira. Ana kahāngva, iva moreili thikahaina. Iwui kharing hi Jishuna jina ana kahāngpa. Kala morei chila iwui vangva thikahaina, kajinava. Chiwui vang eina thikahai mi akha vang ain maleiluimana. Na mi shaokathat akha sāda, nali phadopli zanglaga phadopli na thisanghaira kha, nali chikhurli chifulaga hotla onhaira kha, Nali ain china tukluikhavai upai malei, makannalui jilo. Masāpailuimana. Thākhamei eina nawui mirin hili, nava nawui moreiwui mirin chi thikahaina. Nana kharing hi kathara mirinna kajina va. Thāthairakha, Varivara, i kathā, morei kaphungbing, Tangkhul Church Delhi li kālaga, council li zanglaga, board li zanglaga, home missionary sālaga, choir li zanglaga, regular sālāk eina Sunday miss masāla kharā ina, aruila iniwui khangashik khangasangli nali yonchingda leiakha, chi kathāhaora, i kathāda phaningsi, kaji tharan Varivarana hāngpava. Khangatei Bible pamli ithumna khayang chitharan, nana yonching kaji inao, ai thāda pheomira, pheomira da paida makhuilu. Pheowa pheomi kho. Kha nana theitheilaga sālui kachida iwui wuklungli ngasheishon kho. Nana maphālāk sālala nali ina mahathairarmana, iwui khare leikashiya, iwui naomayara, iwui naongalāva. Mibingna sui chiphunmilaga mina thuinamhailala, ina nali thuinamchang machirarmana. Kha inao, na phap tālu. Nali khamakhao kālaga nana khangui matuida, khalāng kasā kachida, nava iva ngasheilāk kho. Iwui part li iya khangashei phungching phu kho. Leikashi ningkashiwui, leikashi kachot chi iya phungphu kho. Chieina pailāk eina kharā thā kho nawui shongva. Iwui shong mapaima kho, Varivarana chang. Chieina athang ithumli hāngda khalei, ana pātāmi kahai chi, chiwui vang eina Varivarali mangashei ngasakching khavai, mapāngpai thukada, mapāngkapai relationship li khanguiya otsak eina khangarumwui khangashei hi maleingasakmara jiakha, khangashik hi leishida ringphāda vāra jiakha, he inaomayara ngalāva, nala manglāli ringlu. You take in step with the Spirit. Manglāli ringlu shimo. Chiwui vang eina kathāda manglāli ringsi, ila ringngaiwo. Thāda Bible tuina da hāngpapālaga thāda manglā rāzanga kajiva maningmana, kachangkhat manglā kathā rāzangkahaiwui pangshapva leiya. Kha thiphalungki kaji nawui phasā hina, kharinga katang makhavai manglā kathara nawui manglā chili ngayur sālala, morei pamli okthuida leihaoda, moreiwui pull pa chi, moreiwui kasui pa chi leishonphuya. Chi khaleiwui vang eina nali ara freedom mikahai chi, freedom of choice ana mikahaina. Laga freedom of choice li nali Manglā Katharana empower la sāmikahaina. Kha choice pava nana khuiki kajila, makhuiki kajila, aruila nawui pāngli leida khalei. Chieina manglāli ringda khaleibing chi kathā do? Chānjam sāda hiwui Bible pam maningla, Bible pam khangateili, Romans li ithumna matuingarok chinghaira de, matuingarok. Hili kahāng pava hi, "Those who live according to the sinful nature have their mind set on what that nature desires." Nawui mirinli nana moreiwui ning, moreiwui ot chili ringda leiakha, na chukmachuira, kateokha tāmeida khanukshong hanunglaga shurung yanglu awui angyur chi. Nana moreiwui ot chi, nawui ning chi chili par kajina nei, nana kahāng pava. Chieina nana kahāng pava, nawui mik chi, ning chi, mirin chi, morei makaphā nei chili maparlu, kapangkhuilaga machukmachulu, kapangkhuilaga mahāngalu, kapangkhuilaga mashuralu, chithākha moreiwui ning china yuithuihaowa. Kha azingli hāngda khalei, "But those who live in accordance with Spirit have their mind set on what the Spirit's desire." Manglāna khi kahao khala chili nali phaptāngasak kahai chili, nawui phasā shongna ngarar sālala, chi kapangkhuilaga hi chukmachuki da chukmachu yanglu. Hi hāngki da hānglu. Hi sāki da sālu. Chiwui plan wui lungli vāra da sāyanglu. Thāhairakha manglāwui kharing chi mathingda shokrasai chi. Aruila choice leifui. Nana phāmeikap kaji Vareshi, kharewui leishat chi thāda ngaphaokalaga ringngai. Kha nawui amik ning pānava chi makhaning shong chili vāpara. Thāhaiakha maungtā kajida. Ithum mi hi thāda, nawui ningli ya, iva thāda, iwui ning hi pure and holy, purity chi maintain sāngai da kapangkhuilu. Laga nana khangkakā lairik magazine pa chiya, pure makasā chili yangpamlu. Ning pali pure sāngai. Nawui ningna, mikna kapar pa chiya pure masā. Kachina yuimarao. Kachina, ana hāngda khalei pao. Chieina automatically Manglā Kathara zanghaoda, kazingrao thāda okthuira. Laga chithāda maokthuirar thuakha, iwui salvation li in question sāra chi, chi khanguiya phap katāna kachina. Nali kachangkhat huimihai sālala, nana nawui effort chi, Sunday li vākālākra da kakā chi eina Varivarā ningyāng ungra da maphaningalu. Nana Sunday li rākakā hi, pastor na makāmana da hāngluini kada khangachee vang rākha. Nana Sunday li rākakā hi, i ajakum hi attendance hi thāda khangateili ina rilākra khanao zimiksholi iwui amei hāngshok ngasakra chifuakha, nawui Sabbath khamayon, nawui Sunday khamayon kakhalat nguida leifui. Varivarāna ningkachāng pava, ana nali chiyākha leishida phungmilaga, aruila leikashiwui lungli khāngmida khalei hi nana phap tālaga chiwui phap katāwui lungli leikashi eina nali Varivarāna ngahānkā ngasakngaiwa. Nana church li kharā hi, mi khipākha marālala, khipānakha masolala, nawui leishat khare nana leikashiya Varivarā chili samphang khavai kharāna jiakha chang, chi aman sakshila. Khangatei katonga chi aremana chi Paulna hāngda. Akachang chi khikhala jiakha, nawui shitkasang chi leikashi eina okthui kashok chiti. Varivarāwui leishatwui lungli ali ngashik kahai vang eina, nana landa khalei, sāda khalei, kāda khalei, khamatui katonga hiwui motivation hi, kala hiwui basis pa hi, Varivarāwui leikashi china ngasāngasaklu. Chili problem kachungkha solve sāki chiti. Ithumwui lungli ina hānghāng chi marakli, ithumwui mavāshung kharar, ithumwui ning hina shikahai lungli, mi katongali ngarai sāda masot masao mamirarmanawa. Atam chālāk eina maringphā ngasakrarmanawa. Kha ithumwui church na ringki kaji mathukki kaji, mikumowui shong eina chithāda sākashap chimangli jiakha athihaorawa. Hipa hiya na eina Varivarāwui kathukka leishatwui lungli leida khaleiya, naniwui khamashit kathukka leikashi otsak khangarum pa chi kayāngli kashok chitharan, chipa china nawui pangshap ngasāki kajina. Sākha church chi maringki kajina. Varivarāna ithumbingli awui leikashiwui lungli hithāda nawui ning chi nana ngakarthui tharan chili parlu. Aruila chi pamei. Ithum phasāli okthuida khalei marakhali machuk machuda na. Ojā Ngamini marakhali khararchan sālaga thāda mirinwui kasak kapai. Ana chonthang i khi khi. Ishiwui ashok shili vākhuili haida. Ni gari accident shokthang chi. Khararchan sāla, ithumwui mirin hi chang. Varena sokhami chi hiyākha leilala, thāda kupkahai mang vā kashita. Marakhali ithumwui ning hi, kakaramwui sharuk hi zanglaga. Kali vātanglākni khalei la machuk machuluila ithum hi. Khiwui vang okthuida khaleila machuk machurarluila. Thāda leingaimei, chungngaimei, chungngaimei kajiwui lungli khiwui vang da ngahānakha mangahānkāthei jida ithum kachungngai. Maning khangasar atamli, ithumla thāda ning hi khamathangwui ning rāzangwa. Entertain sāpai kajina. Kakarami entertain sāpai kajina. Kakhā bitterness hi entertain sālaga nurture sāpai kajina. Kha nawui kapangkakhui atamli nawui moment bing chi, nawui hour bing chi, deliberately, nana hi phaningra da khamathā akhana nawui ning chi preoccupy sāngasaklaga, chili focus sāthuikahai chitharan, khangatei chi ayarli shokthuikahai thā kajina. Ithumwui manglārin hiya, mikpilaga leishiri eina awon yamkuili thāda, ana kapenglaga zatngasakki kaji maning kho. Kapanglaga phei karvuki kajina ithum hi. Chiwui vang eina kahāngpava, don't misuse your freedom. Don't indulge in sin. Khiwui vang? Maramva nali chiwui eina ningkhān mikahaina, freedom mikahaina, kajinava. Chiwui vang eina ithumli ningkhānwui maramla hāng, kha ningkhān chi misuse masālu chi. Kha khanao atamli, Paulna kahāng hi, mathālāk kahai akha chiya, khikhala jiakha, ya, nathumli ahuiri mashoklu da kahāngbing chi eina tangda ain mamayonrarmana chi. Athumla ain mamayonrar. Kha achingli ana kahāngpa chi, I bear on my body the marks of Jesus. Hi Greek wui tuili stigma china kharāna chi. Chi brand sākahai. Nali Jishuwui mina da, raona da theikhavai, mari kasā eina khuilaga, nawui apāngli kha, khanāli, khumkorli khala, mark sāngailaga ownership chi khuithuikahai thāda. Na Vareshi akha sāda, Varivarana khina nali mark sāmida lei do, khina brand sāmida lei do. Paulna kahāng pava, cross wui mirin, kakhangwui mirin. Awui character hi ngacheihailaga kharingwui mirin chili, Jishuwui mina, Jishuna own sāhaira kajipa chi. Ana hāngda chimangli langsora chi ana langsoka. Ili ngahānlaga, i khikha maningmana da hānglaga, a khikha da chuipana, ana langsovai maram khangatei leifui. Ava Abrahamwui naona chili langsofui. Ashiwui shimwui, ashi chili langsofui. Awui ngasotnao circle li langsofui. Iwui vangva langsovai khangatei akhala maleimana. Jishu Khristawui cross chimang chili. Laga ringda lei, laga cross wui sruk chi laphungda lei. Chonthang ana hāngkahai kachot kachāng kakhanang katonga chi complain maningmana. Ava ringphālāk eina chi endure sālaga zatda khalei. Na Varivarawui nao, khare leishatwui lungli, Varivarana ning ngashikda lei kajipa chi theikapai mark khi phungda lei do nana. Achonthang First Corinthian li kahāng thāda, hey, nathum machang, ithumwui gospel hiwui shākhi ko maramva, nawui mirin hi kharinga letter china mibingna pāda lei ko. Tangkhul Church Delhi li kāda khalei ithumbing, ithumwui haokaphok theisei. Ithum kali zatli khalei chipa ithum theimanla admit sālaga, kha khiwui vang eina i hili sustain sākhala chi, khipāwui eina rālaga, maningphong phapha, maningkachi phapha, malangso phaphaosei. Kha ithum manglāna kathānna mirin chi ringlaga, achukumma, ishi zingkumwui theme chi khikhala chang, apem, nari aja New Year theida ringphānai. Nali khipākhana mahānglāk do, ishiwui theme chi hina da. Mahānglāk. Ana hāngla. Khina da hāngda ana. Nana ngahānkāphāmei, ali ngahānlaga ana matheisālui chipa chipa shimeiro. Nali kahāngpa china, nali kathāda hāng. Achukum ishiwui theme hi. Oh, tao ngam, chom ngam nan thang chon mi hao chu. Desiring a fruitful harvest for him kaji achukum. Khamanglāwui athei, athang Bible pāshokmila zanghaira chang. Chi ithum katonga samphangkhavai vang. Ithum nga, Varewui mangāli seihā sālaga vāsei kaji hi. Mashun atamli ngasatsanghaina Varena somi sāranu.